بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. وبحث الأذرعي في قن صغير كافر نطق بالشهادتين أنه يؤمر ندبا بالصلاة والصوم. АзрагӀи абулев гӀалимчияс, жив 709-абилеб гьижриялъ жив гьавурав, 783-абилелъ жив хвезеги хварав гьев АзрагӀи абулев гӀалимчияс бахӀс гьабунела гьитӀинав кафурав лагъасул хӀакъалъулъ. Дир вугонани дица вичун восун, гьитӀинав лагъ дов кафурав вуго. Дов цинги кӀалъана кӀиябго шагьадаталдалъун, «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» абун, кӀиябго шагьадат дос битӀана. Ай, дир лагъас битӀулеб буго, гьитӀинав кафурав, кӀиябго шагьадат битӀулеб буго дос. Гьеле гьев шагьадат битӀарав кафурав гьитӀинав лагъасул хӀакъалъулъ АзрагӀи абулев гӀалимчияс бахӀс гьабунела, гьеле гьев гьитӀинав жинца шагьадат битӀарав кафурав лагъасде амру гьабилин абун, суннатаб букӀиналъул рахъалъан как байинги абун, гьединго кӀал кквейинги абун, суннатаб бугела, ин абулеб буго, бахӀс гьабулеб буго АзрагӀияс, дов кафурав гьитӀинав лагъасда амру гьабизе, жив шагьадаталдалъун кӀалъарав, как баялдалъунги кӀал кквеялдалъун амру гьабизе суннатаб бугела. Гьелъулъги гӀалимзабазул разногласие буго, шархӀалда хъвалеб буго гьаб ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, Шигьаб ар-Рамли абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс, жиндир рагӀабиги къабул гьабулев, жиндир гьабураб хӀукмуги жинца нехеца къабул гьабулев, гьес абулеб буго, дов гьитӀинав кафурав лагъ жив шагьадаталдалъун кӀалъаялдалъун, кӀиябго шагьадат дос битӀиялдалъун, досда как байин абунги гьединго кӀал кквейинги абун амру гьабизе цинги тӀадаб бугела, щегорехи, дос загьиралда ислам босун букӀиналъула, шагьадат битӀун букӀиналъула. Гьав АзрагӀи абулев гӀалимчияс бахӀс гьабулеб буго, суннатаб бугела досда как байин абун амру гьабизеги, гьединго кӀал кквейин амру гьабизеги, щегорехи, ихтимал, рес букӀине бегьулела дов кафурав вукӀинеги, хӀакъикъаталда дос шагьадат битӀананиги, досул шагьадат жиб рикӀкӀунаро балугъалде вахун хадусан дос шагьадат битӀун горонани, досда бусурманчиясда тӀад рихьинарулел цинги шаргӀиял хӀукмаби дов рихьине ккананани, мисалалъе босун, дос закат бахъизе кканани, цинги бокьарав гьитӀин васасухъа нехеца бицунеб бугев лагъасул гуро. Дов гьитӀин васас жинцаго ният гьабун закат бахъуларо, гъосул ният махьуларо. Гьелъ цинги балугъалде вахун вукӀин кколин абулеб буго АзрагӀияс. Балугъалде вахун шагьадат битӀизе кколела гъос, хӀакъикъаталда гъосул шагьадат рикӀкӀине ккани. Долъ магӀна кьоларо, гъосул какги бегьуларо, гъосие цинги кири ажруги букӀунарин абураб магӀна. Гьес цинги бахӀс гьабунила, какалдалъунги кӀалалдалъунги дов кафурав гьитӀинав лагъасде амру гьабилин абун жив кӀалъан хадув кӀиябго шагьадаталдалъун. Гьединго ويحث عليهما من غير ضرب ليألف الخير بعد بلوغه، وإن أبى القياس ذلك انتهى. Гьединго АзрагӀи абулев гӀалимчияс бахӀс гьабунила, дов гьитӀинав кафурав лагъ жив кӀиябго шагьадаталдалъун кӀалъарав, дов гьесизавилин абун, досул гъира бахъинабилин абун, дов как базеги гьединго кӀал ккозеги, гъосда кьабизеги кьабичӀун, дов гьитӀинав кафурав лагъасда жив кӀиябго шагьадаталдалъун кӀалъараб мехалъ, досда кьабизеги кьабичӀогун, дов как базеги кӀал ккозеги гьесизавилила. Щибизе дов гьесизавилин абунани, дов гьитӀинав лагъ жив хьихьиялда руунлъизе вукӀине балугъалда вахун хадуги. Гьединан суннатаб букӀин, къияс нехеца хӀакъикъаталда борцанани шаргӀалда рекъон, гьеб суннатаб букӀин гьелъ нахъе чӀвалела, гьединан нахъе чӀвананигицин, АзрагӀияс бахӀс гьабулеб бугела суннатаб бугин абун, досда амру гьабизеги дов гьитӀинав лагъасда жив кафурав кӀиябго шагьадаталдалъун жив кӀалъарав. Гьединго дов гьесизавизеги, досда кьабизеги кьабичӀогун, как базеги гьединго кӀал ккозеги. Гьединан хӀакъикъаталда борцанани, доб борцараб мехалъ, доб борциялъ, цинги нахъе чӀвалила доб суннатаб букӀин амру гьабиз. Амру гьабизе суннатаб гьечӀин абулеб щегорехи, дов лагъ куфруялда вукӀинеги жеги рес букӀине бугила, рес бугила. Эхиялъул къиясалъ, ай борцараб мехалъ долъ нахъе чӀваниги суннатаб букӀин амру гьаби. Амру гьабизе дов васасда как баялдалъунги кӀал ккоялдалъунги, АзрагӀияс бахӀс гьабулеб буго, досда амру гьабизе суннатаб бугин абун, дов кафурав гьитӀинав лагъасда жив кӀиябго шагьадаталдалъун кӀалъарав. انتهى. Аллагьалъ гӀанила АзрагӀи абулев гӀалимчияс гьабураб бахӀс. ويجب أيضا على من مر نهيه عن المحرمات وتعليمه الواجبات ونحوها من سائر الشرائع الظاهرة. Гьединго тӀадаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, цинги цеве рехсарал чагӀазда, ай эбел-инсуда, эбел-эмен ратичӀонани, гъосул бабушка-дедушкабазда, досул бабушка-дедушкаби ратичӀонани, эбел-инсуца васият жидесан бихьанхъизабизе вихьизавурав чиясда тӀадаб бугила, дов гьитӀинав вас 7 сон барав, дов нахъе чӀвазеги тӀадаб бугила Аллагьас хӀарам гьабурал жалалдаса. Я вас, дир вас, дуца гӀаракъи гьекъоге, сигарет цӀаге абун додинал хӀарамал жалалдаса нахъе чӀвалила. Гьединго дов эбел-инсуда, гьединго эбел-эмен ратичӀони бабушка-дедушкада, гьединго васият бихьанхъизабулев чиясдаги тӀадаб бугила, досда тӀадал жал махьизе дов 7 сон бараб гьитӀинав васасда яги гьитӀинай ясалда. ТӀадал жал махьизеги тӀадаб бугила. Гьединго гьел тӀадал жалазда рехияралги махьизе тӀадал ругила. Мисалалъе босун, хутӀарал шаригӀаталъул хӀукмабиги. Мисалалъе босун, суннатал жал рукӀина, лъикӀал жал рукӀина, мисалалъе босун, дов гьитӀинав васасде махьизе тӀадаб бугила, нухасан инабгун чиясе зарал гьабулеб жо нахъе инабила, гъодинщин жоги махьизила досе. ولو سنة كالسواك وأمره بذلك. Гьеб нахъидал шаригӀаталъул лъикӀаллъун жал рикӀкӀунел, гьеб суннатаб жо бугонигицин, гьелдалъунцин амру гьабилила дов гьитӀинав васасде, гьудуца сивак бахъейин абун, мисалалъе босун. Гьединан амру гьабилила. Гьединан амру гьабизеги тӀадаб бугин абулеб буго, ай, дов нахъе чӀвазеги, хӀарамал жалалдаса нахъе чӀвазеги, гъосда тӀадал жал махьизеги амру гьабизе гьединан, цинги дуца хӀарамал жал гьаруге, гьединго дуца тӀадал жал гьарейин абун, досда амру гьабизеги тӀадаб бугила. ولا ينتهي وجوب ما مر على من مر إلا ببلوغه راشدا. Доб цебе араб жо нехеца бицараб, 7 сон барав васасдаги ясалдаги амру гьабилин абун, как баялдалъун букӀа, кӀал кквалдалъун букӀа, тӀадал жал гьарейин абун букӀа, хӀарам жалалдаса рикӀкӀалъейин абун букӀа, гьел жал цинги гьарейин абун амру гьаби тӀадаб букӀин жиб лъугӀун кколарила досул эбел-инсуда, эбел-эмен ратичӀони бабушка-дедушкада, цинги васият бихьанхъизабурав чиясда эбел-эмен ратичӀонани. Гьеле гьеб амру гьаби жиб лъугӀуларила, тӀадаб букӀин лъугӀун кколарила, тӀубаларила гъоб, дов балугъалде вахинегӀан дов 7 сон барав вас, балугъалде вахинги кколила гъов тӀовитӀаравлъун, тӀовитӀиялъул магӀна ккола, дов гьитӀинав вас жив балугъалде вахи жинца жиндирго дин лъикӀ гьабулевлъунги, жиндир боцӀи батанани гъоб боцӀи жинца лъикӀ гьабулевлъун, лъикӀаб рахъалде хвезабулевлъун, гьединан балугъалде вахинан эбел-инсуда тӀаса кколаро дов васасда амру гьаби. وأجرة تعليمه ذلك كالقرآن والآداب في ماله ثم على أبيه ثم على أمه. Гьанже досда добгощинаб жо гъов гьитӀинав васасда 7 сон барав, гьединго 10 сон бараб мехалъги, гьагъаб тӀадал жал махьиялъулги, гьединго хӀарамал жалалдаса рикӀкӀалъулел жал махьиялъулги, гьеб кинабниги жо махьиялъул мухь, гӀарац, киса кьелебин абунани Къуръаналда рехун, Къуръан махьиялда рехун, гьединго цогидал адабал махьиялда рехун, гъосул гъов гьитӀинав васасул боцӀи батанани, гъолдасан кьелила гъосул инсуца. Гъоб боцӀиялдасан гьитӀинав васасул. Гьанже гъов гьитӀинав васасул жиндир 7 сон барав яги 10 сон барав, досул боцӀи батичӀонанани, досул инсуда тӀадаб бугила жиндирго боцӀиялдасан досда цинги Къуръан махьаралъухъги, гьединго цогидал адаб махьаралъухъги, гьединго тӀадал жал махьиялъухъги, цинги мухь кьезе дов мугӀалимасе. Цинги эмен ватичӀонани яги инсул боцӀи гьечӀонани, эбелалъул бугонани, эбелалда тӀадаб бугила доб ужра мухь кьезе, досда Къуръанги жоги махьаралъухъ. تنبيه, кантӀизари. ذكر السمعاني في زوجة صغيرة ذات أبوين. СамгӀани абулев гӀалимчияс рехсанила цо чияс йиго гьитӀинай чӀужу. Дица ячун йиго гьитӀинай чӀужу, мисалалъе босун, балугъалде яхинчӀей. Жиндир эбел-эменги йигей. Эбел-эменги чӀаго йигей, гьитӀинай чӀужу йиго дир, мисалалъе босун. Гьеле гьей чӀужуялъул хӀакъалъулъ СамгӀани абулев гӀалимчияс рехсанила, أن وجوب ما مر عليهما فالزوج. Гьев СамгӀанияс абулеб буго дой гьитӀинай чӀужуялъул хӀакъалъулъ жиндир эбел-эмен чӀаго йигей. Гьелда цебе араб жо гьабейин абун амру гьаби кида тӀадаб бугин абунани, гьес абулеб буго, дол эбел-инсуда тӀадаб бугин абун. Ай, как байин абунги, гьединго кӀал ккойин абунги амру гьабизе тӀадаб бугила, дохьул эбел-инсуда, росасда тӀадаб гьечӀила. Гьанже эбел-эмен ратичӀонанани, гьеб мехалъ росасда тӀадаб бугила гъой гьитӀинай ясалда амру гьабизе тӀадаб бугила. Как байин абунги, гьединго кӀал ккойин абунги. وقضية وصيته وجوب ضربها وبه ولو في الكبيرة صرح جمال الإسلام البزري. Гьелъ тӀалаб гьабулеб жо бугила, ай, нехеца абуна, СамгӀани абулев гӀалимчияс рехсанин абун, дой гьитӀинай ясалъул хӀакъалъулъ жиндир эбел-эмен чӀаго йигей. Долда цебе араб жоялдалъун амру гьаби, как байинги абун, кӀал кквейинги абун, амру гьаби тӀадаб бугин абун абуна нехеца гъолъул эбел-инсуда, хадусан росасда тӀадаб бугин абун. Гьанже гьеб рагӀиялъ тӀалаб гьабулеб жо бугила, дой гьитӀинай чӀужуялда, дириго гъой гьитӀинай чӀужу, гъой гьитӀинай чӀужуялда кьабизе тӀадаб букӀинги тӀалаб гьабулел гьеб рагӀиялъ. Гьединан кьабизе тӀадаб бугин абун, гьеле гьей гьитӀинай чӀужуялдаги, кӀудияй чӀужуялъулъги, кӀудияй чӀужуялъ как тананани, гьелдаги кьабизе тӀадаб бугин абун, исламалъул берцинлъи йугев Бизрию абулев гӀалимчияс абунел, баян абунел. Ай, дир йигонани балугъалде яхинчӀей гьитӀинай чӀужу. Жиндир эбел-эмен чӀаго йигей, эбел-эмен чӀаго йигей, хадусан эбел-эмен гьечӀонани росасда тӀадаб бугин абуна нехеца, долда как байин амру абизеги, кӀал кквейин абун амру абизеги. Гьелъ тӀалаб гьабулеб жо бугин абуна нехеца гьеб рагӀиялъ, дой гьитӀинай чӀужуялда кьабизе как тананани тӀадаб букӀин, гьелъ тӀалаб гьабулел. Гьединан тӀадаб бугин абун, баян гьабунела, гьединго кӀудияй чӀужуялъулъги. КӀудияй чӀужуялъулъги жинца как толеб бугонани, гьединан баян гьабун абунела тӀадаб бугин абун, цинги исламалъул берцинлъи йугев Аль-Бизрию абулев гӀалимчияс тӀадаб бугин абунела. قال شيخنا وهو ظاهر إن لم يخش نشوزا. Гьанже нехер шайихас, ай, ФатхӀул МугӀин хъварав Зайнуддинил мугӀалимас, ай, Ибну ХӀажар жинда абулев, гьес абунела, гьебила загьираб жо бугела, дой гьитӀинай ясалдаги, гьитӀинай чӀужуялдаги, гьединго кӀудиял чӀужуялдаги как теялдалъун кьаби гьеб загьираб жо бугела кида, дов рос жив хӀинкъулев гьечӀонани, гъой жиндие мутӀигӀлъиялдаса гъой яхъизе гурин, мутӀигӀлъичӀогун чӀезе гурин абун хӀинкъичӀонанани бугила гъолда кьабизе, кьабизе тӀадаб букӀин. Амма рос хӀинкъулев вугонани, жинца жиндирго гъой гьитӀинай чӀужуялда кьабиялдалъун яги кӀудияй чӀужуялда кьабиялдалъун как теялдалъун, гьеб мехалъ дос долда кьабиларила, щегорехи досие гъолдалъун росасда гъой мутӀигӀлъун кӀутӀиялдалъун зарал ккезе рес букӀиналъе гӀоло. وأطلق الزركشي الندب. Гьанже Заркаши абулев гӀалимчияс, гьев ккола нехер мазгьабалъул, ай ШафигӀил мазгьабалъул гӀалимчи ккола гьев. ХӀадис гӀелму жинда хьалев, хӀадис гӀелмуялъул имамлъун жив кколев. 745-абилев гьижриялъ жив гьавурав, 784-абилев гьижриялъ жив хвезеги хварав, жинда Аллагь гурхӀев. Гьес мутӀлакъ ватанила, мутӀлакъ ватиялъул магӀна ккола щибниги жоги хурхинабичӀогун. Нехеца абуна, Ибну ХӀажарас абунин абун, рос хӀинкъичӀонани чӀужу жиндие мутӀигӀлъиларин абун хӀинкъичӀонани, жинца гъолда кьабиялдалъун гьеб мехалъ кьабизе тӀадаб бугин абуна Ибну ХӀажарас. Гьав Заркаши абулев гӀалимчияс абулеб буго, щибниги жоялда хурхинчӀогун, гъолда как теялдалъун кьабизе гъой чӀужуялда, гьитӀинай йикӀа гъой, кӀудияй йикӀа гъой чӀужу, долда кьабизе суннатаб бугин абулеб буго. Ай, мутӀлакъ ва ай щибниги жоялда хурхинабун кӀутӀиялъул магӀна ккола, дов рос жив хӀинкъун вукӀайила, дой жий мутӀигӀлъун кӀутӀиялда, мутӀигӀлъиларин абун, яги хӀинкъун вукӀунгейила батӀалъи гьечӀин абулеб буго Заркашияс, кьабизе суннатаб бугила гъой чӀужуялда жинца как теялдалъун, гьитӀинай йикӀа дой, кӀудияй йикӀа. وأول واجب حتى على الأمر بالصلاة كما قالوا على الآباء ثم على من مر تعليمه أي المميز. ТӀоцебе тӀадаб жо бугила, жеги-жоги нехеца абуна, как баялдалъунги кӀал кквеялдалъунги амру гьабилин дов гьитӀин васасдайин абун 7 сон бараб. Гьеле гьединан амру гьабиялдаса цебецин тӀадаб жо бугила, гӀалимзабаца абухъего досул эбел-инсуда, цинги эбел-эмен ратичӀонани васият бихьанхъизабизе вихьизавурав чиясда нехеца цеве рехсон жал арал. Дов гьитӀинав васасда, ай жив жиндие зарал бугебги, пайда бугебги гьеб батӀа бахъиялъул соналда вахарав 7 сон барав васасдаги ясалдаги махьизе тӀадаб бугила эбел-инсуда, эбел-эмен ратичӀони бабушка-дедушкада, цинги васият бихьанхъизабизе вихьизавурав чиясда тӀадаб бугила тӀоцебес как байин амру гьабилалда цебе, дов 7 сон барав гьитӀинав васасдаги гьединго гьитӀинай ясалдаги махьизе тӀадаб бугила, أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بعث بمكة وولد بها ودفن بالمدينة ومات بها. ТӀадаб бугин абулеб буго, дол эбел-инсуда как байин амру гьабилалда цебе, гьабе, дов анкьасан барал лъималазда махьизе тӀадаб бугила. Нехер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив Маккаялда авараглъун витӀарав вугин абун, 20 сон бан хадуб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараглъун витӀарав вугин абун, гьенив Маккаялда жив гьавурав вугин абун махьизе тӀадаб бугила. Гьединго жив авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама Маккаялдаса Мадиналде гьижра абун, Мадиналда жив вукъарав вугин абунги, гьенив жив Мадиналда жив хварав, ай накълулъун ахираталде аравги вугин абун махьизе тӀадаб бугел эбел-инсуда доб анкьасан барал лъималазде, жиги-жоги как байин амру гьабилалда цебе авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Маккаялда авараглъун витӀарав вугин абунги, гьединго гьенив Маккаялда жив гьавурав вугин абунги, гьениса цинги Мадиналде гьижра абун, Мадиналда жив хвезеги хварав, гьенив жив вукъунги вугин абун, гьединан амру абизе тӀадаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Нехеца гьаб дарс гьаниб лъана, тӀасияб дарсида нехеца Аллагьас хъван батани, как базе бегьизе ккани ругел шурутӀазул бицунеб раздел, бутӀа нехеца цӀализе, иншааллагь, Аллагьас хъван батанани, нехеца гьаб дарс гьаниб тана. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.